Sebab sangat bagus saya tengok akhlak orang Islam, tidak hisap rokok, tidak minum arak, tidak berjudi, tidak beli toto 4D ke apa, dan saya tengok dia tak sangat bagus, so saya tertarik dengan bukan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wa nusolli wa nusallimu ala khairil anam Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat bertemu kembali dengan kami Bersahadat Channel. Para pemirsa rahimakumullah, salah satu ajaran pokok agama Islam adalah mengajarkan umatnya agar memiliki akhlak yang mulia. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak." Artinya, sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Hadis riwayat Al-Baihaqi dari Abu Hurairah. Dengan demikian, seorang Islam yang taat melaksanakan agamanya tentu saja akan memiliki akhlak yang sangat mulia. Seorang wanita bernama Lee Eng Hui dari Malaysia, beragama Buddha, tertarik dan menyukai akhlak orang-orang Islam. Ketertarikan itu mendorong dirinya untuk banyak mempelajari tentang agama Islam dan akhirnya memutuskan untuk membaca syahadat menjadi seorang mu'alaf. Marilah kita ikuti penuturan Lee Eng Hui yang kemudian memiliki nama Islam Nur Amira Anli tentang pengalamannya. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu wa asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。大家晚上好，刚才我看到就是有就是我们华人穆斯林的同胞在外面ahlan wa sahlan， 大家晚上好，谢谢各位来到今天的这个讲座会。nama yang diberi nama yang diberi Lee Eng Hui, sebenarnya masih guna nama tu kalau dengan kawan-kawan yang berbangsa Cina masih guna nama tersebut, dan nama yang saya pilih Nur Amira Anli binti Abdullah, alhamdulillah pada tahun 2009 bulan 11, hampir 9 tahun. So sekarang saya dah tidak saudara baru, saya dah saudara expired. Sama seperti tuan-tuan dan puan-puan yang berada di dalam masjid ini, saya merupakan seorang Islam yang sentiasa mengharap redha Allah, yang sentiasa mengharap dari Muslim hijrah kepada mukmin, dari mukmin hijrah kepada muttaqin, insya-Allah, amin. Dan mungkin sedikit banyak saya akan kongsikan kenapa saya akan kaji tentang Islam, kenapa saya akan belajar mendalami tentang Islam. Pada tahun 2009, awal tahun tersebut, family kita menghadapi satu krisis yang begitu besar untuk kita. Kita bukan orang senang. Pada kecil ayah meninggal dunia. Dan so ibu membesarkan kita 4 orang adik-beradik, susah payah, cukup susah payah. Dan pada tahun 2009 kita dah buka satu kedai bakery dan abang lah yang usahanya. So tapi malangnya beberapa bulan sahaja kita nak, tapi abang meninggal dunia. Dan kita dalam kesedihan tu sangat-sangat lama, tak boleh nak move on. Dan datang pula seorang hamba Allah, dia bagi banyak kata-kata motivasi daripada Quran. Dia kata jangan bersedih, dia cakap suatu hari kita akan kembali kepada dia dan kita semua dimiliki oleh dia. Dan saya pelik siapa dia. Dan dia cakap banyak-banyak hikmah. Dan dulu saya kerja di MAS,
sebuah penerbangan syarikat lokal sebagai pramugari. So saya temu dengan hamba Allah ni di syarikat tersebut juga. So saya jadi tertarik dengan akhlak orang Islam, begitu bagus. Kita sembang, lepas tu kejap-kejap dia cakap nak sembahyang, kejap-kejap nak sembahyang. So untuk saya beragama Buddhis sebelum ni, saya rasa pelik kenapa tak boleh kumpulkan solat, balik rumah baru solat. Lepas tu saya tanya dia cakap, kalau, dan saya puas hati dengan jawapan dia, kalau orang Islam ikut ajaran Islam, kalau solat 5 waktu dalam waktu, kita tak ada masa pun untuk buat benda yang tak elok, tak ada masa pun untuk buat benda yang jahat. So saya macam tertarik dengan akhlak. Of course, hamba Allah ni dia beberapa bulan sahaja dia ajak saya untuk bernikah. Saya pun tak tahu betul ke tak. Tapi saya cakap dengan dia, kalau you bukan Islam mungkin saya akan consider, sebab sangat bagus saya tengok akhlak orang Islam. Tidak hisap rokok, tidak minum arak, tidak berjudi, tidak beli toto 4D ke apa. Dan saya tengok dia tak, sangat bagus. So saya tertarik dengan, bukan saya cakap orang Cina tak ada orang macam ni, saya tak jumpa. Dan saya jumpa dengan hamba Allah, saya sangat tertarik. So saya cakap, okay, saya akan belajar tentang Islam. So saya tanya dia banyak soalan dan saya rasa tak cukup sekadar tanya dia. Saya nak tanya yang lebih alim. Saya pergi pusat dakwah di Paroi dan saya tanya dari pukul 9 sampai pukul 5 saya tanya kepada Ustaz. Ustaz cakap, pulanglah cik, sekarang kita pun nak balik, dah habis waktu kerja, datang esok. Dia cakap macam tu. Saya cakap, belum habis tanya lagi, Ustaz jangan balik dulu. Dia cakap, datang esok untuk kursus untuk saudara baru selama 5 hari. So saya ambil emergency leave. Saya merayu kat officer, dia cakap, bagilah saya cuti, saya nak pergi belajar tentang agama ni. So officer tu pun bagi, saya ambil leave kecemasan untuk habiskan kursus untuk saudara baru. Pada masa tu saya belum masuk Islam lagi. Dan subhanallah, Allahu Akbar, banyak yang jawapan saya dapat, semua soalan, hampir semua soalan saya dapat jawapan. Dan saya begitu yakin dengan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada juga soalan yang saya tak dapat jawapan lagi. Dan saya tak akan dapat jawapan, tapi saya rasa redha, tak apa, itu hal Allah. Sebab contoh, kita ada ayam dulu ke, ada telur ayam dulu ke, tak perlu jawab, itu Allah nak buat macam mana, up to Allah. So saya lepas kursus tu tak sampai seminggu, saya pun tak tahu hamba Allah ni betul ke nak nikah dengan saya. Tapi saya jadi tidur tak lena, makan tak kenyang, mandi tak basah, pijak tanah pun macam pijak ke tak ni. So saya tak boleh tidur dan saya rasa sangat takut. Ada perasaan yang sangat takut. Saya takut kalau saya tidur, kalau saya tak bangun dan saya tak mengucap 2 kalimah syahadah, saya akan mati, tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla sebagai seorang Islam. Saya sangat takut. So selepas seminggu, saya mengambil keputusan untuk mengucap 2 kalimah syahadat. Mungkin saya akan Li Enghui juga tertarik terhadap 2 hal. Yang pertama, orang-orang Islam tidak pernah mengeluh, tetapi dengan gembira tetap melaksanakan kewajiban-kewajiban agamanya, kendati jumlahnya sangat banyak. Yang kedua, ketika mengalami kesulitan atau kena musibah, orang Islam tetap tabah dan cepat move on. Macam mana terdetik nak peluk Islam? Sebab pelik nampak orang Islam begitu susah payah, banyak benda kena buat, kena puasa, kena tutup aurat untuk wanita, perlu banyak lagi, perlu buat banyak benda, banyak restriction, yang saya panggil restriction. Tapi orang Islam kelihatan gembira dan orang Islam kelihatan begitu cepat macam menerima the fact kalau apa-apa yang berlaku. Contoh, mungkin diorang kehilangan orang yang sayang, tapi saya lihat mereka sangat cepat terima dan sangat cepat move on. Terima kasih telah berkenan menyaksikan video ini. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.